Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bá beggún? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorare Abdul Hái aijja DBR News or torfóttun onorar muúntu kessú hóbor loiyóre házir óiyum. Foila sátot Bormar militariye lagatar lorair zulum ókkol becá-becí gorér buli hoiyóre Independent Mechanism Team or torfóttun boyan diyé dé, report diyé dé, hínor mutabek ar OIC de UNHCR or uggúa joint group Rohingyar camp or mazé giyé dé hínor babote ar Bangladecor mazé ziín niki ehón hálot soler, hás goríyóre camp or mazé, inor babote hoiyúm buli acá gorír. Hóbor beggín no hoití camp ottu uggúa Rohingyaye DBR News or mazé hóbor zanaiyé dé, kessú átiyar dóijje dé faáti hás goríyóre ARSA r torfóttun, ziín niki Rohingya camp or mazé aiyóre tarár torfóttun demand gorér, inor babote onora fúni ziyóre hás goríyóre amol goríba buli acá gorír. Tuáñrar channel ottú tuliba. Baluhali camp 11 or mazé ARSA r manúic aiyóre mosjidor mazé boyan gorédde, elan gorédde. Iya, fottí górottu 20,000, 30,000, zará ma bidecót asé, beggúnottu 30,000, 40,000, 50,000, beggúnottu thiañ tuler, no dile mari felaiyum buli hoór. Endilla gorí tuáñra hámaká diya foribó, tuáñra háibar loi faro, iín añára no sini. Óde ARSA loi lorai gorí ar óde añárattu 70 lak thiañ óde furai giyé, Bangla 70 lak thiañ óde furai giyé, 1 gonthá lorai goijjé de óde ARSA loi, añárattu thiañ iín tula forer óde. Engori ar yala fottí góre góre, góttu góttu endilla bidecót asé de manúic iínottú fottí góttu thiañ tuli felaiyé already. 20,000, 30,000, 50,000, 40,000 endilla endilla. Te yián ekká gorí beggúnore zanai zana, Baluhali camp 11 or mazé. ARSA r manúic mosjidot zaiyóre boyan gorédde, no dile tuáñrare mari felaiyum, házai felaiyum, enke enke doñr manúic de, endilla óile hon hálot óibo, manúic beci dukkór hálot óibo. Ar hítarar torfóttun endilla Bormar militariye zulum gorónor zoriya Bangladecor mazé sára loiyé, ar hítara átiyar dóijje dé, hítara ezzonor pawar ezzone daháibolla buliyóre ezzon loi ezzon maramari goijjé dé, héçe hás gorí zero point or mazé ARSA loiyóre 1 gonthá maramari goijjé dé, híyanor zoriya hítarattún hé dún thiañ hóros óiye dé hín Rohingya koumor ziín niki refugee ókkol besára ói giyé dé asé, ítarar fiçór uottú tulíbolla buliyóre hás gorí tarár torfóttun kucíc gorédde hínor audio re onora hás gorí fúni faijjó buli acá gorír. Ziín niki Rohingya koumor uore Bormar militari ókkole genocide or zulum ókkol goijjé dé hínor babote sáik goríbolla buliyóre zibá uggúa UN Human Rights Council asé, híbar torfóttun uggúa fact finding mission toiyari goijjé, híbar torfóttun 2011 lótiyóre Bormar militariye Rohingya koumor uore ze dún niki zulum ókkol goijjé, iínor babote sáik goríyóre report uggúa UN Human Rights Council ore gosái donor baade UN Human Rights Council or torfóttun report hín mutabek kanuni torika loiyóre action loibolla buliyóre Independent International Mechanism for Myanmar buli hoiyóre uggúa banaiyé, ar híbare uggúa hísafe zibá niki Amerikar uggúa dhoóñr wokil Nicholas Koumjian hoóde híbare uggúa hísafe zimmadari adai donor baade endilla híbaye bosór bosór report ókkol niyalar. Ar ziín niki Rohingya ókkolor uore Bormar bútore óiye dé zulum asé, iínor babote sobut fottor ókkol dola gorér, ar sobut fottor hínore international level or mazé hás gorí ziín Bormar military hélaf action loibolla kucíc gorér, itarar hañsé foóñsai dibar endilla entezam de híyanore dahá giyé. Ar ítarar torfóttun goto hailla uggúa zibá report niyalaiyé, híbar mazé zibá niki military senior general Min Aung Hlaing asé, híte public ókkolor uore ziín niki tarár hélaf tíyaiyé dé asé, hítarar uore, fara ókkolor uore Endilla ottú aái aiyóre bum ókkol marer, fara ókkol furai der, pablik ókkol ziín niki dolor híinore hótom gorer. Ar thal thal pablik ókkol mari féler, ar héndilla maiyafuaindór uore bicí dhor lage de héndilla zulum ókkol beca bicí gorer buli hoiyé, aró héndilla híinor sobut fottor beca bicí faiyé buli hoiyóre duniyar muúntu boyan diyé de híanore dahá giyé. Ar zibá niki IIMM buli hoiyóre asé, híbaye héndilla gobá sakki nizor suke dikké de 200 zon foijjonto hítarar boyanore, héndilla fothó ókkolore, vidiyo ókkolore, ar ziín niki kraimor medikal sartifiket asé, iín loiyóre, ar setelaitor fothó loiyóre ekku fúañti 700 foijjonto hóborore informécon ókkol dola goijjé buli hoiyóre fekt faindin micínor zimmadar IIMM or torfóttun hoiyé de híanore dahá giyé. Ar ziín niki Bormar militari ókkole pablik ókkolore zulum gorer híin, larair mare nogoré de héndilla zulum ókkol, larair hélaf kraim ókkol buli hoiyóre héndilla bicí brodli estemal gorer moksod banaiyóre buli hoiyóre héndilla riportore saiyóre kanuni torika loiyóre ekcon loibolla toiyari gorer buli hoiyóre Nikolas Konjiyanor torfóttun hoiyé de híanore dahá giyé. Ar zibá niki Nikolas Konjiyan asé híbar riportore, híbaye ze kessú sobut fottor dola goijjé iínore ICC mare, ICJ mare, Argentina mare, ziín niki Rohingyar kes ókkol soler híinor mare dibo, ar Turki mariyó ziyán ekkán kes kúlibolla entezam goijjé, yíanor mariyó hás gorí dibolla entezamiyot asé buli hoiyóre Nikolas Konjiyanor torfóttun hoiyé de híanore dahá giyé. Ar ziín niki Bormar militarire bordac gorí nofariyóre Bangladecór mare 10 lakor uore Rohingya ókkol sára loiyé de hítarar hañsé modot ókkol furafur nofoóñsonor zoriya héndilla Rohingya ókkol háiti loiti beca bicí duk tokolifor mare asé. Ar ehón Bangladecór kemor mare beca bicí zor ókkol donor zoriya héndilla beca bicí Rohingya ókkol besára ói zargói, kessú Rohingya moriyó zargói de héndilla dahá zar. Yiántu 3 din foijjonto óiye de kemor mare beca bicí zoror zoriya héndilla haindá magiyóre Rohingyar uggúa maa, uggúa zi héndilla mori giyé goi. Ar ziín niki górbari ókkol, bañcá ókkol asé, híino házar házar borbad giyé buli hoiyóre kemottún DPR or mare hóbor zanai. Ar ziín niki duniyar komiti ókkol asé, hás goríyóre Organization of Islamic Cooperation, OIC r sekretariat or torfóttun uggúa delegation, ziín niki UNHCR or komiti Bangladecór mare asé, itará loiyóre hás gorí dola óiyoré Rohingya koumor ziín niki hálot asé híinodda intarnecenal komiunitir torfóttun hána finar modotor mare fissá zargói de iínor babote Rohingya koumor hálot ókkol malumat goríbolla buliyóre uggúa ziín niki OIC r tim 6 tarikóttu lotiyóre 11 tarík foijjonto Bangladecór mare sófor gorédde yiánoré dahá zar. Ar zibá niki OIC r delegation asé híbaré, zibá niki OIC r humanitarian department asé de híbar Assistant Secretary General Humanitarian Affair or Ambassador Tarek Ali Bakhit hóde híbaye usong gorí zibá niki Bormalla buliyóre special zimmadar hísafe OIC r torfóttun mokoror goijjé de Ambassador Ibrahim Khairat hóde híbayó giyé. Ar zibá niki Islamic Solidarity Fund asé híinottún kessú zimmadar ókkoló giyé. Ar ziín niki UNHCR or mare ziín niki Kholij dec ókkol, Arob dec ókkol asé, híinottún representative hísabe Mistar Khaled Khalifa hoóde ar UN High Commissioner ore hás gorí advisor hísabe ar UNHCR or representative hísabe endilla zimmadari adai goródde híbayó giyé. Ar hítarar torfóttun endilla Bangladecór Foreign Minister Affair Officer or ziín niki zimmadar ókkol asé, hítarar loiyóre beca beci mocora ókkol goríbou, beca beci endilla mocora goríbou. Ar foóila sáator mazé zaiyóre ziín niki UNHCR or resident coordinator team asé, hítarar loiyóre dola ói Ruáingga koumolla buliyóre ziín niki hána finar modot ókkol asé, híinore héndilla furafur gorí dibolla buliyóre, ar hána finalla buliyóre Bangladecólla muckilat ódde iínore hom goríbolla OIC r ziín niki donor ókkol ar Islamic fund ókkol asé, iínottún modot goríbolla hás goríyóre hítara 6 tarikóttu 11 tarík foijjonto kemor doura goríbou ar Bangladecór uñsol tokkar zimmadar ókkol loi ar héndilla humanitarian organization ziíne niki modot ókkol kemor mazé gorér ítara loiyó dola óibou buli hoiyóre OIC r statement or mazé hás gorí dahá giyé. Ar zibá niki e macór 24 taríkka Bormar torfóttun ICJ mazé uggúa report diya foribóu, iínor babotiyó Ruáingga ókkolor ziín niki héndilla moksód baade moncá ar mocora ar dorhás asé, iínor babotiyó hás gorí malumat kemottú loiyani ar Ruáingga kemor mazé Bormar military zoriya hodún duk fadde ar hítarar duk dorodoreyó saibólla buliyóre giyé dé híanoreyó dahá zar. Ar héndilla ziín niki Ruáingga ókkol ehón kemor mazé asé, hítara héndilla beca beci duk tokolifor mazé guzoredde híanolla buliyóre héndilla taráre modot ókkol beca beci gorá foribóu buli hoiyóre hoódde híanore dahá zar. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó dé híanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Añára Ruáinggar hóbor lagatar muúntu saité mone hoódde óite gile añárar YouTube channel subscribe goró, Facebook page ore like goró, Twitter ore follow goró. Añárattún honókkota golti óile comment goríyóre lekíba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.